Alright, okay, ekj hab eene Froag fa die. So, miene Experience von utschaufen, daut wia een grootet Deel bloos toom, daut ekj een Check kjrieech, daut ekj mie Dinja kunn leisten. I mean, doa wieren jo emma Dinja, waut ekj een Dach wudd veleicht een Hus kjeepen ooda een Dach eene Famielje unjastetten, oba werkjlich, daut wia bloos fa mie. Un ekj sie nieschierich, woo change dien view opp utschaufen un Jelt moaken, wan du befriet best? Change daut? Ooda sitst du doa, kjikjst du doa aundasch no? No, daut change 100 Prozent. Waut mie soo halpen deed, ekj hieed mol von Charlie Kirk, daut hee säd, wan du befriet best, es een Maun sien purpose, es dan, du stalst de needs von diene Fru äwa diene ieejne. Dus wan du hast veleicht waut welt kjeepen, oba daut, kjikj ieescht no, waut fält diene Fru. Un soo, daut es, ekj hab mie dän Example jenanen von, aus mau jehieet, woo een Maun een Suit opp de Kjast aun haft. No. Un uk opp een Funeral, woo dee daut selwje Suit opp siene Kjast uk opp een Funeral brucken deed. Okay. Wiels opp de Kjast es hee stoff to sikj selfst, nich? To sien Ekj. Jo. Un soo jo, daut change 100 Prozent. Ver däm eena befriet es, daut stemt krakjt aus du sajchst. Du schaufst bloos fa, waut well ekj mie kjeepen, waut jankat mie, een Hus lota, waut emma. Jo. Oba wan du befriet best, dan es daut okay. Nu change daut gaunz. Right. Un I guess, foaken froagt eena sikj dan, es, wuarom schauf ekj werkjlich, nä? Ooda fa waut schauf ekj, anyway? Right. Ooda wuarom doo ekj disen Job, anyway? Jo. No, ekj wudd sajen, daut wan eena junk es besondasch, dan spieet sikj daut meist soo, daut es wan eena veleicht met eena leicht onmootich woat met utschaufen. Wäajens, fa waut schauf ekj? Oh, bloos fa mien Jenoten. Un wan et dan nich scheen jeit, dan sitst du sea weinich Point doa. Right. Hey, wie woaren hia eemol bräakjen. This episode es gesponsort von Morning Sky Coffee. Wie sent groote Fans von waut Juan deit. Wie deeden eene gaunze Episode met am. Ekj hab dän Koffie nu aul fa äwa een Joa bie am jekoft, fa Tusjebruck, uk hia em Gym. Un en miene Opinion, daut es eent von de baste Koffies, waut daut jäwen deit. No, I agree. Un wie drinkjen dän hia jedes Mol aum Podcast. Jo. Jo, de baste Wajch, dän Koffie to kjeepen, es von Juan directly. Sien Phone Numma es 625 115 3296. Un wie woaren siene Website uk hia unja dit Video en de Description en de Comments haben. Un wan jie von Morning Sky Coffee kjeepen doonen, unjastett jie nich bloos een kjlienet dietschet Business, oba jie unjastetten ons uk aus Pludastund Podcast. Jo, soo, trigj no dän Episode. Ekj weet nich, aus die daut noch mol soo gonen deed, oba mie kjemt noch mol de Froag opp, dus, waut es, es hia een deeper meaning, ooda eene deepere Bediedunk en waut ekj doo? Right. Instead of bloos, nu foa ekj bloos wada schaufen. Jo. Ekj funk een Stootje trigj mol een Buak aun to läsen, daut heet Calling. Daut es von Piers Brantley. Ekj haud daut noch lang nich derch, oba hee rät to dän everyday man, nich? Daut es waut du foat utschaufen. Right. Nich von een Prädja ooda von een Missionary ooda waut emma. Daut es bloos de jratste Prozent von Mana. Jo. Sent soone, waut doa foaren un dee schaufen ut, ooda dee haben een Business, dee schaufen. Von Mondach bat Friedach, Mondach bat Sinnowent. Woo kaun ekj eene deepere Bediedunk finjen en krakjt waut ekj nu doo, onen daut ekj mott aules omdreien ooda omchangen? Jo. Un een sea feinet Example, waut ekj funk, wia krakjt, kjikj die äwa, wuarom du schaufen deist. Dus waut es de deepere Bediedunk? Kaust du veleicht met diene Oabeit de Community uthalpen? Daut du halpst aundre Menschen veleicht met een Trubbel leesen? Du unjastetst diene Famielje met daut, daut diene Famielje kaun, daut diene Kjinja kjennen feine Education haben, daut diene Fru kaun feine Wiedakomen haben. Un ekj jleew, tithing es uk sea important. Daut es daut Tieendel jäwen to Gott. Un ekj jleew, wan wie dee Dinja doonen, es daut aul een groota mission field. Waut wie foaken nich mol seenen doonen. Jo, ekj stemm doamet aun. Wäajens, daut es en jieda Oabeit, du brukst, wuarom sajen, een Example wudd sennen veleicht eene Kjäakjsche bie een Restaurant ooda eene Waitress. Dus eene Waitress, aules waut dee mott doonen es eene feine Attitude haben, dan kaun dee dän gaunzen Desch Moot moaken. Right? Like, daut es een kjlienet Dinkj. Jo. Un nu veloten een Desch voll Menschen mootich vom Restaurant. Un dan daut vespreet sikj. Un dan sent dee mootich, un dan doonen dee daut Goode wieda spreeden. Daut es eene sea eefache Oabeit. Right. Dee haft aul fuaz soo een Wall-Effekt. Een Challenge, waut ekj doa see, es, wan wie aus Mana nich foaken, es daut groote, bediedungsvolle doonen em Läwen. Daut, jo, daut, wow, nich? Jo. Un enne Städ krakjt no daut kjikjen, waut du sajen deist, ne, de kjliene Details, jieda Dach waut een Difference moakt. Daut, jo, wan du Oabeida hast, ooda wan du hast Coworkers ooda waut emma, woo kjemst du zemorjes aun? Daut es, like, soo aus du sajchst, schaftich, positiv. Veleicht uk even, wan du hast Ponchale jehaut unjawäajes un best met Lot jekomen, dien Wieet es nich soo happy doaräwa. Daut es, jo, ekj jleew, daut rät sea väl luda aus irjent waut dan. That's right. Wan ekj saj, ekj meen, woo scheen jeit daut nich met soon Mensch toop to schaufen, waut doa bloos een fein Attitude haft. Daut es wan de Oabeit, actually, daut es een Dinkj, waut ekj foaken jelieet hab. Daut du dan Oabeiten, dee komen sea de Watch. Een Example wudd sennen, daut wan ieescht en Saskatchewan 30 unja 0 es, niemals buten un soo Blajch aunschruwen. Uff. Daut es fa mie eent von de gaunz domste Oabeit. Oba wan du met someone schaufen deist, waut een bät een good attitude haft, like, in a way, daut jeit scheen. Oba wan de näakjste besied, dee krakjt soo jrumlen deit aus du daut dan. Jo. Dan, jo, ran jie een bät lachen. Right. Oba ekj jleew daut, ekj wunda aus meist jieda, at least meist jieda Maun daut soo gonen deit. But it's probably Frues uk. Jo. Veleicht besonda uk sent waut Housewives sent. Jo. Miene Mom haft foaken to mie jesajcht, daut lat veleicht nich väl waut wie Husfrues doonen, oba daut es een Deel Oabeit. Un daut woat, jleew ekj, foaken uk nich jenuach, nich, ooda wie sent, I guess, nich dankboa jenuach. Jo. Ekj weet bloos, ekj wond fa een Joa auleen. Ekj trock rut von miene Parents un dan befried ekj mie. Daut eene Joa auleen, daut doa must ekj selfst oppwauschen, Kjleeda wauschen un Hus besorjen un daut jinkj nich, mie jinkj daut nich scheen. Right. Un dan spieet eena fuaz een Difference, okay, daut es eene groote Oabeit, jo. Jo. So. Oba jo, Trainer, Mana, daut es foaken, wua wie foaren un wie wellen de Welt em Sail haben, nich? Wie wellen aules omdreien, ooda een grooten Difference moaken, ooda waut emma. Oba ekj jleew, foaken brukt daut nich soo. Daut es, du kaust diene Oabeida fa een Tool, dee em Future jäwen, wan du Business hast. Ooda veleicht, wan du auleen schaufen deist un du hast soo väl Clients. Daut es, woo kaun ekj de Product aunbeeden, oba doano veleicht een feine Attitude haben, daut dee soo schaftich veloten doonen, von waut ekj fa an jedonen hab. Jo. Daut es fa mie, es et, moakt daut emma een sea grooten Difference, wan, wie mol sajen, ekj hab met miene Cameras hia em Gym Troubles. Un nu kjemt de Company un de Guys, dee sent schaftich un wellen daut fixen un dee haben soo feine Attitudes, daut es de, jo, Service. Daut es, daut blift eenem sitten. Jo. Un dan woat eena uk mootja. Jo, daut es een feina Punkt, wäajens wan somewhere haft oppjemesst, oba wan dee nokomen, dee sent fuaz reed to noch fixen, daut jeft die een hecheren Blekj von dän Mensch ooda von de Company, aus wan dee kjeenen Fäla moaken doonen, oba du hast äwent uk nuscht von dee, right, nuscht von dee aundre. Jo, jo, daut stemt. Ekj saj, daut es eent von de baste Experiences met Businesses, sent, wan ekj to dee saj, hey, like, dit schauft nich, ooda hia es een Mistake, something es oajch jegonen. Un dee sent soo reed to halpen. Un ekj saj, oh man, nu jlikj ekj dee noch väl, jo, 10 mol Dolla. Jo, dan rät et je Wessel dran. Right. Oba jo, daut es jrod dän Struggle von, ekj mott waut Grootet doonen. Doa kaun ekj sea metfeelen. Un daut, nu wan eena junk es, un dan, eena haft eene Oabeit, waut sea, eena sea leicht opp de Ladder es. Jo. Un dan denkj ekj, aulsoo, daut es, dit helt je äwahaupt nich aun, ekj well mol jlikj mol something to doonen, waut eene Meenunk haft, nä? Right. Bät dän Attitude kjrieech ekj sea leicht. Ekj jleew, Tofrädenheit es uk een grootet Dinkj von daut, nich? Ooda een grootet Deel von daut. Un dan, Wan eena emma naunjeit un sien Bastet jeft. Doa es et uk soo, woo wudd ekj daut sajen? Du deist instant gratification nich em Stich gonen. Aulsoo, du best tofräd met, okay, soo aus du aul sajchst, ekj sie veleicht hia noch leicht opp de Lada hia, ekj doo utfäajen ooda waut emma. Un oba ekj jäw mien Bastet met daut. Daut es opp de Lenj, waut emma du en dien Läwen deist, de Habits, waut du die woascht aunjewant haben, daut woascht du, well, wäa em Kjlienen tru es, es em Grooten uk tru, nich? Jo, jo. Instead of bloos grummel äwa de Oabeit, waut ekj hia hab, un daut jeit schlajcht, un ekj wudd kjennen aulahaunt aundret doonen. Right. Denkjst, jo, daut, ekj denkj nu trigj aun dän Episode, waut wie met René Friesen deeden. Wua hee säd, aus hee gaunz junk, dan haud hee eene Oabeit, Tiet oppwauschen. Ekj jleew, enne University ooda enne School something. Right. Un hee wia bloos nenjekomen met gaunz con gusto, ooda waut es daut Wuat? Like, met full energy. Ekj wull daut mol. Volle actitud? Veleicht, ekj weet nich. Something like that. Oba bloos, nu woa wie daut doonen, woa wie daut foadich kjrieen, woa wie daut doonen, daut es waut daut gaunz wichtichste Dinkj es enne Welt. Right. Un wan du met dän Attitude aunfangen deist, I mean, kjikj bloos, wua René Friesen nu es. Like, daut haft dan aul must aunfangen. Daut es nich bloos, wan du ieescht een Deel aum Dreien hast. Right, du woascht nich dankboa, wan du ieescht een Deel hast, nich? Jo. Oba jo, daut es leicht to sajen, oba ekj weet goot, woo sikj daut späat. Du best, wan du doa best, daut es nich soo leicht, bloos dän Attitude to changen. Un ekj weet nich, woo daut es, oba ekj weet selfst, ekj struggle doa emma sea met, daut bie miene Oabeit, I mean, daut, doa wieren Tieden, dan jinkj daut scheen, oba doa wieren emma Tieden, aus ekj denkj, ah, man, ekj sie soo onmootich met dit, nich? Felt up to here. Felt mie up to here. Un daut es nich soo leicht, dän Attitude mol to changen. Right. Ekj weet, daut es eena, daut es to faust. Ekj jleew, een Dinkj es, krakjt Oabeit aus mea aunseenen aus bloos aus Oabeit, nich? Ekj jleew, daut es fein, een Dinkj es, daut es fein Dreem haben, soo aus wua well ekj hankomen, ooda? Un dan, wan de Oabeit, waut ekj nu hab, nich dee woat sennen, waut ekj emma well haben, oba dan dee brucken toom bat doa komen. Un mie proowen doa lenja to lieren. Un daut aundre sennen es, kaun ekj veleicht, I guess, von eena, eenem siene Uagen, daut shifting von eenem selfst no aundre, nich? Daut es nich soo sea denkjen aun, woo jeit mie daut hia, oba waut kaun ekj fa aundre doonen? Un I don't know, aus die daut mol soo jegonen es, oba wan ekj somebody waut jejäft hab, un dee freit sikj, daut moakt sikj eenem väl bäta feelen, aus wan eena something kjricht, waut eena sikj jewenscht haft. Daut es ieescht waut jäwen, daut moakt die väl, jeft die väl mea Joy ooda Freid, aus wan du waut kjrichst. Right. Un wan eena veleicht wudd krakjt soone Tieden aunseenen, waut schlajcht gonen, es, okay, woo kaun ekj een aundren een Säajen sennen ooda eene Freid jäwen? Un dan veleicht proowen, een kjlien bät Freid to extracting von daut, daut eena leichta derchkjemt. Un uk, I mean, daut mieeschte es mental, nich? Right. Daut es lieren dien Vestaunt, oh, dien Vestaunt kaun lieren. Right. Daut es, daut, jo, I mean, daut es een sea grootet Dinkj, wiels du kaust soo leicht aunfangen, die Jeschicht to vetalen en dien Kopp, un dan fangst du daut aun to jleewen. Daut helt nich aun. Daut es bloos een Jedanken. Un dan fangt de Jedanken aun, eene gaunze Jeschicht to jäwen, dan woat daut soo, jo, daut es soo, daut helt nich aun. Right, jo. Ekj jleew noch een Dinkj es Control nämen, nich? Daut es von de Mentality switchen, Läwen passieet to mie, to ekj moak Läwen passieren. Daut es krakjt daut Buak, waut ekj mention, daut Calling, von Piers Brantley. Hee rät von siene Kjintheit, daut see han em Staul jewont. Opp eene 15 Akasche Farm en, ekj jleew, daut wia en Texas. Un see hauden sea weinich. Un dan haud hee Schoo, waut hee deed met een Sharpie betuschen, om daut dee een bät sindascha lukt. Un daut hee proowd bloos daut Baste ut de Situation to moaken, nich? Waut daut dan groot jinkj. Un hee säd, okay, wan de Sonn doa direkt oppdacht, dan jinkj et noch een bät to seenen, daut hee dee betuscht haud. Oba aundasch, de Schoo leet nich schlajcht. Veleicht bloos dee, I guess, de Freid finjen en soone Dinja, nich? Ooda daut Baste doa moaken. Right. Daut es väl, väl schwanda jedonen aus jesajcht, I mean. So, ekj well mol veleicht een Biespel jäwen. Soo, ekj jleew Jim Carrey säd daut mol, dee säd, hee wenscht daut aule Menschen kunnen mol eemol rikj un famous woaren, dus von aule Menschen aunjekjant woaren. Daut jieda Mensch eemol mol kunn experiencen, bloos daut dee wissen, woo ladich daut es. Un ekj wudd sajen, wan wie nu mol trigj gonen no de Oabeit, dus wan, jo, wan du junk best, dan denkjst du soo, ekj wudd uk jlikjen waut jana deit, ekj wudd jlikjen mien ieejnet Business to haben, mien ieejnet Schedule, met Jesus, ekj wudd jlikjen in control to sennen, ekj wudd waut jlikjen meaningful en de Welt to doonen. Oba wan du eemol mol kaust daut eemol derchgonen, een Business aunfangen, fa die selfst strieden, aul dise Dinja, dus dän gaunzen Prozess mol eemol derchgonen. Un mie spieet, wan du dan trigj jeist, ne, best wada no de Oabeit. Fa some wäm elst schaufen. Daut halpt een bät dän, daut eena haft dän Mindset Shift. It's eena es more, väl mea dankboa fa waut de Welt aules deit. Un eena es väl dolla, ooda wan eena weens well, kaun eena väl dolla seenen waut dän fält. Un eena es väl mootja en dän Position. Weens du sitst nu, dus utschaufen es actually goanich soo schlajcht. Right. Weens du brukst bloos hankomen, du brukst aules jäwen, waut du hast fa 8 Stunden, un dan foascht du no Hus un du kaust die gaunz von vejäten. Like, daut es een Droom. Right, if you put it that way. Weens werkjlich een Business Owner sennen, daut es, du denkjst emma äwa, un, like, daut es dien gaunzet Läwen fa eene lange Tiet. Un du hast emma Sorjen, dus waut de twee gonen, besonda wan schwoare Tieden sent, dus, dan sent emma de Sorjen, woo kaun ekj daut aula bowen hoolen, nich? Jo. Waut kaun ekj doonen, om daut daut Schepp nich unjajeit? Right. Du best responsible fa de Menschen, waut met die toop schaufen, fa daut Business, fa de Clients, fa aules. Besonda wan du die veleicht een Deel Jelt jelieet hast un dan, of, waut ekj de Interest kaun betolen un woo kaun ekj dan noch Payroll betolen un Jo. Right. So, I mean, jo, daut stemt. Veleicht een Action Step, waut eena veleicht wudd kjennen doonen. Krakjt met daut es mol Instagram auflaschen. Daut es nich bloos daut App rutlaschen, daut es dien Account mol fuat. Jo. Opphieren opp YouTube no aul dee Menschen to kjikjen, waut Amazon Dropshipping doonen. Un sajen, du kaust von de Beach een Deel Jelt moaken. Jo. Daut stemt veleicht, oba waut daut en eenem deit, es eenem een bät eene ondankboare Natua jäwen. Daut es daut eena goanich dän Säajen sitt un woo goot eena daut actually haft. Wan du hast soo väl Garbage opp dem Internet von, waut hastich jesajcht, waut Menschen onmootich moakt, met woo dee sent. Daut es, un dee vekjeepen een Droom, waut nich mol sull een Droom sennen. Daut es, schauf bloos 4 Stunden de Wäakj un moak väl mea aus waut du nu bie dien Job deist, un du kaust doonen waut emma du west. Un ekj jleew, wan wie de Oabeit aunfangen aundasch auntoseenen, es daut es een Jeschenkj von Gott. Nich bloos eene Oabeit. Daut es dan wua wie veleicht opphieren mol no soone Menschen to horchen. Jo, ooda no soone to sträwen. Krakjt soo aus du sajchst von Jim Carrey, es, wan eena mol kaun famous sennen un aul daut haben, dan woa eena werkjlich spieren. Dan woa eena veleicht opphieren doonen to schaufen, nich? Wan eena siene Priorities veleicht een kjlien bät omchangen. Jo. Un, weetst, ekj well uk nich, ekj mott uk aun denkjen, doa sent werkjlich, doa sent Oabeiten, waut doa werkjlich sea de Welt gonen. Right. Dus doa sent veleicht Oabeiten, wua dee, I mean, ekj weet nich, waut ekj mie väastal, es bloos een Assembly Line schaufen or something, wua Soo repetitive. Soo repetitive, du hast kjeen Omgang met aundre Menschen. Dus du, wan ekj doa dan kjikj, daut es een Example, oba doa sent eenje Oabeiten, doa sitt mie to sajen, jo, like, dus du best fa die auleen, du schaufst dän Dach äwa un foascht no Hus, nich? Daut wudd sikj eena sea ladich spieren. Un du, jo, du weetst nich, waut ekj doa wudd äwa sajen. Wan du, daut es, sent, waut Oabeiten, du best, du sitst bloos en dien Kopp, sajchst nuscht. Waut es met soo, nich? Wua Veleicht wan du een Droom hast, ooda veleicht wan du een, well, wie vetalden von Dreemen, de Reality moaken, daut es veleicht gaunz aundasch, oba veleicht wan du dreemst von eene aundre Oabeit kjrieen, ooda selfst waut aunfangen, veleicht nu groots, nich fuaz dän Schlätel äwadreien, jeff dien Bastet bie de Oabeit, save die toop, un dan proow aul uttoforschen, dus waut sent noch Jeläajenheiten, waut ekj wudd kjennen nämen. Actually, ekj well een, nu felt mie een Biespel von een Frint bie. Dee wia uk emma, Wan ekj met dän toop wia, dee jaumad bloos mea wäajen siene Oabeit. Oba dan eemol dan funk dee eene niee Oabeit. Ekj hab vejäten, waut dän siene väaje Oabeit wia un waut de niee Oabeit wia. Oba opp eemol wia hee gaunz mootich. Hee säd, hee freit sikj no siene Oabeit foaren. 'Cause veleicht es daut noch eene Leesunk, nich? Wan diene Oabeit werkjlich nuscht aunhelt, bloos mol eemol eene aundre Oabeit sieekjen. Right. Du bruckst nich een Business aunfangen, bloos eene aundre Oabeit sieekjen. Jo. Wan daut kaun sennen, leicht sennen, daut du veleicht een Wieet hast, waut sea abusive es, nich? Ooda waut es Jo, daut es dee, jeft nuscht aun die dran. Sea controlling, dee nutzt die ut. Jo. Work environment es ea noch schlajcht. Jo. Ekj jleew, daut jieda Case es unique, nich? Daut es eena mott uk nochkjikjen, daut es realistically, ooda logically. Jo. Oba wan du Oabeit, ooda wan du een Job hieescht, daut, waut jeit die derch dän Kopp? Daut es Work. I mean, fa mie wudd et sennen, daut es een Construction Oabeida. Daut es waut ekj lang jedonen hab, daut es daut ieeschte Dinkj, waut en mien Kopp nenkjemt. Okay. Waut wudd daut bie die sennen? Man, I mean, nu wua ekj mie deepa nenjeloten hab, ekj weet waut fa eene Auntwuat to jäwen. Veleicht. Oba ea wudd et uk bät jewast sennen, daut toom Jelt moaken. Okay. Toom Jelt moaken, toom daut ekj kaun dän Lifestyle läwen, waut ekj well. Un oba, wan du die doa een kjlien bät deepa nenloten deist, waut daut werkjlich es, dan jeit daut soo väl deepa. Daut Oabeit es een Dinkj, waut Gott ons opp de Ieed jejäft haft. Daut es, Adam haud fuaz eene Oabeit em Garden of Eden. Met de Tieren aula Nomes jäwen un em Goaden schaufen doa. Soo, wie sent no Gott sien Bilt jemoakt, nich? Daut es en dän sien Bilt. Un hee haft ons hia noppjesat, toom something doonen. Un ekj jleew, Oabeit es daut Jeschenkj von am, daut wie kjennen onse Tiet hia meaningful utfellen. Wan, stal die mol väa, du haudst hia nuscht to doonen. Daut es, du haudst nich aules un du haudst nuscht to doonen. Ooda een Example es, waut eena foaken hieet, wan een Mensch ella woat. Un dee hieet opp met irjent waut doonen, dee woat krank un dee stoaft. Soo foaken. Wan dee nuscht mea to doonen haft. Right. Soo, ekj jleew, wan wie daut von dee Sied aunseenen, es daut, daut es een Säajen, eene Oabeit haben. Ooda daut wie kjennen something schaufen. Un wan wie doano kjennen aundre Menschen uthalpen met something, derch onse Oabeit, un onse Famielje unjastetten, ekj jleew, daut sent aul soo groote Dinja. Un doa kjenn wie dankboa sennen. Jo. Un ekj jleew, Priorities aunstalen uk. Daut es nich, moak daut nich dien driving motivator, nu well ekj een nieen Truck foaren, du weetst. Schauf ekj mie Jelt toop. Daut doa mott noch waut deepret sennen, aus bloos bie een nieen Truck komen. Jo. Wuarom deist du werkjlich de Dinja? Un dan foaken dan shift daut gaunz, daut de niee Truck ut een Picture jeit, haustich jesajcht. Daut es nich mea waut mie exciting deit. Daut es nich mea waut mie motivating deit. Wan, ekj jleew, doa kaun eena en een Cycle dan komen von Comparison un uk soo Ondankboakjeit, nich? Wan ekj daut nich mea hab, dan mott ekj nu noch dolla schaufen, toom daut ekj mie daut leisten kaun, toom daut ekj mie wada voll jefelt feel, ooda waut emma. Ekj weet nich, aus daut gaunz Senn moakt. Jo, nu, daut es met dän Draut, waut doa rundreit. Du kaufst die waut, dan fangt waut aun ladich to faulen, dan motst waut Nieet kjeepen. Un emma wada, daut, mie fält, jo, daut es, waut es daut, de Rat Racer. Right, de Rat Race, jo. Treadmill. Dee raunst, dee raunst, oba du kjemst bie noch nich. Right. So, jo, I mean, dit es een sea groota Topic, nich? Jo. Sea väl met vebungen. Waut wurscht du sajen, es daut waut du nu deist? Sitst du doa deep en Senn aun, ooda es et bloos een means to an end, soo aus eena foaken sajcht? Jo, daut es eene feine Froag. Een groota Deel, wuarom ekj doo waut ekj doo, es, ekj jeneet de Oabeit, nich? Daut ekj leew de Oabeit bloos to doonen. Wäajens, jo, I mean, ekj denkj, waut ekj sie aunjeworden, es du schaufst, besonda wan du een grootet Project hast. Wan du ieescht daut Ziel von däm Project foadich hast, dan, daut es lang nich soo väl wieet aus de Oabeit selfst wieet. Soo, daut jinkj väl scheena, du met de Menschen toop waut proowen, waut doa to komen, aus wan du doa best, dan, na, waut nu? Right. Oba et es een Dinkj, waut du sajchst, ah jo, et es wan du kaust Menschen waut jäwen, daut moakt, jeft eenem mea Freid, aus wan du bloos eena kjrichst. Ekj jleew, en een Wajch, daut woat een groota Motivator fa mie sennen. Daut es wan ekj kaun Menschen something jäwen. Na, ekj well nich sajen, ekj perfect sie met daut. Ekj saj, en deel instances, wua ekj saj, selfish wudd sennen, oba wan ekj kaun Dinja en de Community nenjäwen, de Menschen, dee nämen daut aun un dee jlikjen, waut ekj rutjäwen doo. Right. Daut to mie es een Ekj wudd uk sajen, daut es een groota Motivator, nich? Daut es wan du sitst, aundre Menschen halpt daut actually. Jo. Daut es daut eenem daut dan noch extra Motivation jeft, wieda wajch to gonen. Uk wan daut veleicht, wan doa schwoare Doag mank sent. Oba ekj hab uk, besonda de latste Tiet, daut es eena, dee noch mol een kjlien bät Inventory, nich? Von, wuarom doo ekj, waut ekj doo, ooda wuarom sie ekj hia, wua ekj sie? Un dan proowen, woo wudd ekj daut sajen? Veleicht dän Meaning een kjlien bät omtochangen. Krakjt dan uk, wan du daut selfst jeschauft hast ver däm, oba nu hast du nie een Point of View aun daut Dinkj. Veleicht een deeperen. Daut es mea daut hia em Gym soo steit met, miene gaunz jratste Freid es, wan hia Clients dan komen, waut werkjlich een Trubbel haben. Un dee kaun jeholpen woaren. Daut felt sikj fein, daut dee dan nich haben brukt de Operation haben. Ooda daut dee haben veleicht kunt leichta woaren. Soo dee Läwen improve, ooda dee Lifestyle es, daut dee soo väl aun Jewicht haben aufjelajcht. Ooda soone Sachen, dee gonen väl wieda, aus wan eena een feinen Moonat jehaut haft met, daut eena haulf Jelt jemoakt haft. Jo. Irjentwie dee Freid, dee es väl deepa, nich? Aus wan eena bloos fein jedonen haft met Business. Jo. Oba I mean, obviously, eena mott läwen. Eena mott kjeen Broot opp dän Desch lajen. Un soo, daut mott smart jedonen. Un oba jo, wan du deepere Meaning finjst, es daut, daut jeit dan noch soo väl wieda aus bloos proowen een Läwen to moaken von de Oabeit. Jo. Jo, ekj wull bloos een Dinkj dit to sajen, es, en miene, I mean, miene main Oabeit es, daut Computer Programming. Daut es sea väl, waut ekj sett, ekj un de Computer un auleen en eene Stow. Un, oba dan haud ekj fa Host fast, muak wie wada reed fa dän Drama. Un dan jieda Wäakj foaren met de Grupp toop aunäwen. Daut wia opp eemol, daut wia mien jratst, mien Highlight en de gaunze Wäakj. Un dan wort ekj aun, woo sea scheen daut jeit met Menschen toop schaufen, waut doa aula doa wellen sennen. Un ekj docht, daut es daut something, waut ekj well pursuing. Met Menschen toop schaufen, waut doa aula Moot haben fa waut dee doonen. Right. Soo, wiels, jo, daut deit sikj, daut multipliziert sikj. Twee Menschen, waut doa sea mootich sent, dee woaren bloos noch mootja, wiels de aundra mootich es. Soo, jo, daut es een Dinkj, wua ekj nu proow met de Haunt to sealen. Right. Daut es een feina Point. Mie haft daut uk foaken soo. Ekj hab wesse Oabeiten, waut soo, jo, auleen sent. Un mien Highlight definitely derch de Wäakj bie de Oabeit es uk Meetings met aundre Menschen, Brainstorming. Jo. Un soone Sachen aus daut. Un ekj jinkj emma wieda wajch. Un eena freit sikj aul. Jo. Fa de Doag, wua eena daut kaun doonen. Right. Wiels, jo, eene Oabeit jeit sea väl scheena, wan daut eene Oabeit es met een Hoad Frind toop, aus wan jie aula Framde sent un hia, nu saj ekj hia toop fa een Paycheck. Jo. Soo, un ekj wudd daut encouraging, es daut eena kaun, even bie eenem siene Oabeit, daut jie aus Oabeida, daut doa von Frind to woaren un Dinja to doonen buta de Oabeit. Wiels daut kaun de Oabeit bäta moaken. Right. Es nu ha jie mea Dinja äwa to vetalen, which es nich emma een goodet Dinkj, wiels dan woat de Fält noch väl nuscht jedonen, oba Jo. Aulsoo, daut deit een bät, daut es een Team buen. Daut es een bät eene Famielje, nich? In, jo, irjent een sense. Jo. Daut es een feina Tipp. Kjlien bät, jo, I guess, bloos wan du een Coworker hast, dan go am froag mol, woo siene Family deit, ooda Seenen, waut ha jie in common? Jo. Un ekj wia foaken, daut dieed lang, bat dee enwoat, oh, jie han waut in common. Ekj docht, oba wie hauden nuscht äwa to vetalen. Bat daut opp eemol wia en, oh, doa es doch noch waut. Right. Un dan es daut fuaz een bätre experience, du kjikjst wieda wajch, na, oh, nu kaun ekj wada to de Oabeit foaren, wua dee un dee Mensch es. Un Ekj weet bloos nich, waut to doonen met de eene Persoon, waut doa äwa aules jrumsajcht, dee emma onmootich es. No matter what. Ekj weet nich, aus du dee Oabeida kjanst. Ekj hab aul soon Mensch kjanen jelieet, jo. Jo. Ekj saj, doa hab ekj bloos nich kjeene Auntwuat fa. I mean, ekj jleew, bloos Gott danken, daut eena nich dee, woo sajchst du daut, daut eena nich dee Vesieekjunk haft von emma jrumsajcht sennen. Jo. Ooda daut eena doa nich bennen stakjt. Jo. Oba ekj weet nich, veleicht es dee Persoon doa toom eenem testen. Jo. Jeduld lieren. Jo. Un I guess, wan eena dee Persoon dan kaun dän Dach veleicht een kjlien bät dacha moaken, daut hee opp eemol doch een positiewet Dinkj sitt, soo. Jo, daut mott sennen, daut es meist een Challenge, nich? Mott sennen, woo kaust du dän noch mootich moaken? Jo. Jo. Yep. Oba eena kaun, daut es, daut jeft een Scheen, wan soon Mensch mol frintelt. Right, jo. Feelt sikj fein. Jo. Oba ekj weet nich, aus du noch mea haudst to sajen? Man, ekj jleew nich. I mean, Oabeit, daut es een soo grootet Topic. Jo. Un obviously, wie vetalen hia bloos von waut wie aul een bät experience haben. Un Jo. veleicht een Dinkj, ieescht räd wie von proowen selfst een Business to runnen, selfst Wieet to sennen ooda waut emma. Foaken es, waut daut uk aul sennen es, dan woa ekj Freedom haben. Oba Werkjlichkjeit, lot mie daut soo, es de Position von veleicht een Leader ooda veleicht von een Wieet en Business. Dee es uk wada bloos eene Oabeitsstäd en uk Business. Du hast diene Responsibilities un väl mea. Jo. Väl mea Pressure. Un daut es nich aula bloos scheen gonen. Right. So, du kjrichst, hia kjrichst du mea, oba hia jefst du Dinja opp, right? Like, daut es Jo. So, ekj jleew nich, daut daut jieda Mensch sien Goal saul sennen, bat dän Level to komen. Wan daut woat die von bennen een weinich voll moaken. De Position moakt die nich voll. Jo. Oba wan du spieescht, daut es diene Oppgow, ooda daut es die veleicht jejäft worden, dan nemm daut iernst un doo dien Bastet. Oba ekj jleew, daut es met jieda Position, waut eena haft. Daut es daut. Daut es eenem sien Bastet jäwen. Jo. Un de mieeschte Menschen schaufen ut. Un ekj jleew, daut es fein. Ekj weet, bat poa Joa trigj, dan wort ekj bloos aun, jinkj ea no soo, jo, en Internet, Social Media un soo rom, daut Menschen worden veleicht ondankboa äwa een Job. Daut es daut een Oabeida sennen, daut wia nich, weet nich mea, woo daut to sajen. Ekj weet nich, aus du daut jeseenen hast, oba daut es daut, how to escape your 9 to 5. Bät opp soone Wies, nich? Daut es, woo kjemst mol von diene Oabeitsstäd loos? Woo kaust mol Freedom kjrieen? Un ekj jleew, daut moakt soo väl Menschen ondankboa, daut es daut doa aun to kjikjen. Versus, woo kaun ekj eene deepere Meenunk finjen met dän Job, waut ekj nu hab? Un dan, krakjt soo aus du ieescht aul sädst, es lia diene Coworkers kjanen un dan moak daut aula special. Jo, like, fang Traditions aun bie dien Workplace. Jo. Like, jo, daut es werkjlich, daut es soo väl Dinja, waut du kaust doonen en diene Oabeitsstäd, dee Städ bäta moaken. Wan du eemol dän Mindset kjrichst von, ekj moak Dinja passieren. So, du kaust werkjlich een Deel Dinja passieren moaken bie diene Oabeitsstäd. Even though du best nich de Wieet, oba bloos aus een Oabeida. Met, jo, Traditions, met Frind moaken, met Spos haben, like, aul dise Dinja. Jo. Jo. Un dan, daut es dee, ieescht uk aul sajen, daut es de Säajen, aus du dee punch rut un dan foascht no Hus un enjoyst diene Famielje. Un du hast kjeen Worry äwa daut Business. Jo. Kjeen Pressure. Daut es, du switchst die off. Un dan, daut es een Dinkj, waut eena sikj mott lieren, wan eena selfst something haft ooda ran deit. Un dee woascht veleicht uk kjanen. Eena mott sikj daut lieren auftouswitchen. Jo. Wan eena ieescht met Famielje toop es, met Frind, ooda en mien Case met miene Fru, daut ekj mie dan lia nich, daut, dan sie ekj hia met miene Fru toop. Dan es daut nich mea. Jo. Daut es väl schwanda, wan eena selfst something aunjefongen haft. No, I agree. Daut, jo, dän Boundary to setten. Soo important. Jo. Een Dinkj, waut ekj wudd jleichen to hieren, es von onse Toohorcha. Experiences ooda waut see denkjen äwa daut Topic. Jo. En de Comments. Wie doonen lang nich emma replying, oba seenen doo wie dee foaken. Jo. Un dan sent dee sea interessaunt. So. That's right. Yes, sir. All right, hat aula eene goode Wäakj. Go wieda schaufen.